ໃຊ້ໄປຫຼາຍຢ່າງ ໃຊ້ໄດ້ຫຼາຍຢ່າງ ກໍໃຊ້ໄປຂີ້ເຫຍື້ອ ເປັນໝາກຂີ້ເຫຍື້ອສ່ວນໃຫຍ່ເຕົ້າ ຖ່າຍສີດາ. ເຫຼື? ໄດ້ເນາະ. ໂອ້ ຕາຍອະ. Kuv tuaj, tej cov tej leej tais tas no kuv tuaj tseem lej qub. Xav laj ntxuav. Zaub qaub xwb. Tsuag. Tsis tau qaub. Tsis tau qaub tsis xav noj.